IFM News. IFM News. Police Report. Alamis nga sa Idol Dennis kami. Idol Dennis. Nakat ni Apay. Okay, while waiting for Idol Dennis, kadetoy police reports apo. Amentayin apo iti update manipod iti PNP. Idol Dennis, go! Yes, good morning, Idol Bernard. Morning. Magkamanay nga drug suspect, iti natiliw, babayan ti drug bypass operation, iti sitio Maharlika, iti barangay 1, iti Lawaga City. The big tinatiliw ni Jesse Batangan na Tadike, nga agtawan to patapulog at 5, single king ginteg mitlaing tinakamat na nga barangay. Iti nawait nga bypass operation, may isang pakiti, may pagarog masyabu, nga naglaon ti 0.6 grams iti may pagrop nga ginatang iti napamarang fire itruga kontra iti nakamatata nga suspect malasid iti bypass nga Cebu at dapat tinalaking kuha nga may sapay nga plastic sachet nga naglaon pi 0.6 grams nga daan ti may pagrop nga Cebu nga nabungon iti may sa nga tissue Idol Bernard iti anawait nga operasyon na alapeking kuha na iti bypass money na recovery yung gamit iti PNP agraman iti talong pitaso iti 1,000 peso bill kastamiten iti black nga tay wallet nga dato ket naglaon iti ID US dollar ken kastamiten dumapay nga dokumento tinatakamatata nga suspect sigon ti PNP na baigda nga sisiputan iti suspect nagangit pa lang tinlegal nga aktibidad iti pa naglalako ti Cebu ket nagpostibo tiniwag nga operasyon ay dilay nga kalman ababan di pa ni mata ni opisyalis iti barangay baban kini barangay chair barangay councilor Jaime Guzman sigsigot iti panahaipilan reklamo ti piskalya kalpasan iti panakaukon ti dabog 1.5 grams nga Cebu nga alakyan na kuha na Idol Bernard kuna ti PNP iti agdama ket posible nga danto pa iti follow-up operations kalpasan iti dapat informasyon kada iti posible aksyon still nakamatata nga suspect. Iti sa balipay nga damag ada iti panakatiliw iti may nga one person iti iliti Bacara Ilocos sa Norte nabigbig ti akusado ni Richard Duran Alonso nga agtuon to patapulang ito pat nasawaan may isang tricycle driver agintag ti barangay 43 Capital Lawaga City ti akusado ket song ti kaso nga reckless imprudence resulting to damage sa of property malato ket na parukat manipod iti branch 12 iti syudad iti Lawaga mismo nga ti pagtingan ti akusado iti nakaiserbihan ti warrant of arrest babayan iti arresting officer manipod iti PNP Lawaga umabot met iti 30,000 pesos ti rekomenda na piyansa tinadakamatang akusado itang bigat iti panakipresentar na iti korte kalpasan ti balegi nga panakatili kikuana iti mismo pagtinganda iti iliti Bacara Ilocos Norte. Iti siya iti Lawaga may isang agrogroup sa nabangkay tilakay iti nasarakan iti paset natin barangay 24 iti syudad ti Lawaga nadigbig ti biktima ni Dumlao ti Borsyo nga 70 ng mapulog at inem agindagmat lang iti nakamat ng barangay sigon iti PNP nakaangot iti Karuba iti nabangsit nga angot isa tagapuya nakita iti pagigiran ng kubo-kubo ket nakita nga agrogroupan iti bangkay dati nga lakay Idol Bernarda iti post-mortem nga naisayangkat manipod kaya iti kamkameng iti Sidel Office di Lawag City namuan iti cause of death biktima ket acute coronary syndrome Idol Bernard ari na ket iti simptom ti sakit iti puso
dahil nakamatata nga biktima nga rason iti panakatay nata namuan tayo nga umabutan iti 5 days nga pimusay tinadakamat nga biktima kay pangasawen agrupsan iti bangkay Idol Bernarda. So, coronary, ano na ganan? Syndrome, di jay? Idol Dens? Syndrome. When? Deta ti, agsa. No, acute ko nam, di kad agsardeng ti blood flow nga agturong ijay pusom. Sus. Tama, Idol Bernard. Kasamot lang stroke no kumay ti heart When? attack dito. Napangan na ti oxygen. Yes. Kasi mo iti puso na Idol Bernard. Ay, nako. Kasimat. Awan nakakita nga kabalay na. Apayawan kabalay na gan. Di ta kubo-kubo. May sanan sa giginan Idol Bernard. Dati barong-barong lang. Dati pagiginan na ni Amalakay. Oh. Ket ijamatan dati yung picture na ket talaga nga narigat nga may parang teo. Talaga nga advantage of the opposition dati biktima Idol Bernard. Oh, di ka nabayagen nga. Di da nakikita at ako namat nga. Dati saan nga napintas 5 days. nga angot na. 5 days! Sakbay nga nakita, paunay meten. Di talaga ang agdikayen. Di jay baginan piman. Laapo. Awang kapamilya na, Idol Dens, kadetoy. Apay may sa na kumamot agbibiyagan? Wag naman tayo Idol Bernard ket may sana nagbibiyag dati ang biktima Idol Bernard sa Tagapuna nga awan ti nakakita ken kuana Idol Bernard. Ay, nako. So, dito matirigat na, no? Awan unay ka bagyam, kada awan unay ka pamilyam, ay awan gagayem mo, kasi nga mangkita kumalang kanyam. Kita man, 5 days, nga awan la pulos ng kumusta. Ni anak ka ni Amalakay, kada isam amin, di ba? Di na madanagan ti karubang at amet ten. Apayhan na nga close, kasi Wangal ta Bernard sa Tagapuna ang pagtalaki din dati ko dati karobada nga marana idi nga lumabas ka ni Fidel Dumlao ti Borsyo iti nakadlaw nga iti angot nan ta kwa Idol Bernard sa Tagapuna ang importante yung kaming iti pulisya iti nakamat nga lugar i-correct na lang Idol Bernard 78 years old gayam tinawin na 78 years old talaga nga lakayen ito nga maglagi din sa iti nakapansin nga nira na nga limabas iti lugar sa Tagapunan na i-report kada iti otoridad iti bigat kalman iti reto kamat nga barangay iti barangay 24. Question, Idol Dennis. So, agur ka. Question. Di kita kakastoy no awan ka pamilyam, sino't mangidulin ken ka? Kaputa talaga Lawag City dito. Sabulo din ako at Pagkamangan City no Idol Bernard iti tumulong. Oh. So, iti kasto adami ti assistance nga ipapay iti gobyerno. Pangitandanda, barangay o ni barangay ti mga anaganan mga urnos kasakasay? Bueno, barangay no Idol Bernard iti tumulong nga mga urnos iti kasto nga mga awan ti kapkabalay na na pumusay no Idol Bernard. Dadawit to po iti ipaayong assistance manipod iti city government no iti LGU nga nakapasamakan Idol Bernard. Okay. So iti agdama napukaw ka. Katama. Baliwa man iti ni Idol Dennis agpukaw-pukaw mo iti signal na or napising at tatapingping na kasta. Okay. One more kay Idol Dennis sa ibagana. Iti agdama, Idol Dennis, come in. Idol Dennis. Napay nga ta. Ta cellphone na nga ta. Okay. Amen teman apo ti pakabuklan ti detalye. Idol Dance. Yes, Idol Bernard nagpalagip Because ti ana tayo signal nga ta or what? There's something wrong with the connection mga idol. One more try. Nagpalagip ko na. Okay. No, maminsampay nga madidetian. Paunay meten globe. No, awan nga rin signal yun, no? Kas pagarigan, dito api nga ta, tagad to iti presidente, nagkapsot ti signal tayo, Idol Dance, di nga men? Huwag nga ron. Kabaro pa iti DICT secretary tayo, kabaro manen, awan manlatan,
Di dating DICT, di ko ay bagbara na kasimpain namin ti signal ti intero nga pag kuskus balongos. Tila ang damit, di gamin? Napipiyapay di Adams na naka-Starlink da. Ay, Bernard. Sana all. Tiglo ta, Starlink da. Ay, social. Dati sa talagdis, dati pagbuyan ti telebisyon ti itatan nanayunan Starlink dis iti makirang tuktok ti pagtingan iti taga Adams. Okay. Fix at signal jet internet ken iti dagiti cable company Idol Bernard. So nga iti agama nagpalagip si tag office ti Lawag City kaditi daan ti ano yan nga masapol iti panagpa-check up regular check up ken di panang tumar dagiti maintenance medicine tapos tuloy-tuloy iti intay panagbiag Idol Pagada. Okay, iti abiyang iti PNP awan ti magitang foul play iti panangatay ni Amalakay gapo ta nalawag natay ti biktima gapo iti sakit na Idol Bernarda. Damag pelang manipod iti kwarpo ti pulisya Idol Dennis Gabriel Alipio tata Armen.